Tre presine fatte a mano da consegnare a tre grandi campioni. Un viaggio in bicicletta, una missione importante. Il canal riuscirà nell'impresa. Dai che ce l'hai quasi fatta! Allora, questa è la presina per Federica Pellegrini. Ma Federica non sono riuscito a incontrarla. È vero che è una sgrandessona e che se la tira, e adesso le faccio un dispetto, gliela do alla prima signorina che passa. Ecco qua una bella signorina. Signorina. Ciao. Ciao. Guarda, ti dono un dono preziosissimo. Ok, grazie. Questa è la presina di zia Lucia. Grazie a zia Lucia, allora. Fatta a mano. Grazie, zia Lucia, grazie, bellissima. Che bella che sei. Ma che sguardo umile che hai. E che sorriso. Che spontaneità. E che spalle possenti. Dicono. E guarda che qua c'è una piscina, potresti andare a fare un po' di nuoto, secondo me. Sì, sì, ma di solito dicono che Federica Pellegrini nuoti spesso qua. Forse la incontri, eh. In questa piscina qua? Sì. Ben ben che la va in mona, va. Ciao, zia Lucia.